Үтө күнүнэн эһеге чүгэн бу сэрге бирини пилот студия ытайчы Алексей Лукин. Бүгүн беребит бастыкан ыргар Амартан төрүттэ рационализатор тупсарын аячы Михаил Тимофеев инерцует тугунан билигиндерияга. Бу кэнне ус үсулус ус алдан нам мене хаңылас бастын пекеттерин кытта билсек бейт. Онтан бери түмегер керени кытта кекелеспит ры кутта декерген автор мелодист Аксинья Семенова аяр үлэхтен билигиндерияга. Аяр үлетин тоғынан бірігіндер яған, онан бігінден бір часу сұстата бірге болуын, аға сәфер бүлелебі телефону темірі Тердан 2-я тұтағы сұтауғын сәтті. Бұн емергер еңгер бігі кәрсетебетер күттігі қытыншы. Онтан бірген үтеу көзге көбілік бұта сымы сауни барыңырабын табырымы болғайын істің сүрдәк чепчекен. Токур кулут күні Ахоруйын билдерге тәрі бейін бейс ототөз көгәс мемірге жизин ден барын таяғыт, сурьян барын үйтан кәбей ағыт. Отчетуғар басты есептяқ құруйы бүкей қиылақ бұлы. Оны бейге әрелләк партнердар бұттан саха стиль ювелирна мағығынтан сертификаты. Оны вкусны шкатулка рецептап сурнал саңы нөмерін бәләк бұғытнан сүйен ұлыяған. Оны аңықсан құруйдаргыдың бері ұстаты ұтарға кетейін. Саха жұна уран тарбақты ақтырынан атырықтарын атыралылар. Бірінгі күрдік бәлем аз таңас тұттар, тәрел, сәпсе бергел, ехет қому соға, ол ең сақы кейді бардығар дегеттер үлхедеді. Ол деген күн бүгін арас уран тарбақтақ, ұз қарақтар жон, саңы сүрәне олыққа келдеріге жұлғалылар. Ол күрдік жон сәрге тұттарғар туғалақ, илі үретін чәпчетер, әлбәқ саңаны келдерер тұпсарына яйтшы рационализатор Михаил Михайлович Тимофеев бүгін бейеқі бәр соның кәпсәніне ақкелен олырар. Я Михаилга бастатан туран кепсетие кирегинине беги сахана сананы кудрыетина кампания бу мусустар магнаги күнүгар ытар радио телемарафонугар эне хабанны купон беребит мантан де бир купону таланлагы. Интинне була сынлак бир истер онен оллар. Аты бәйим истәҗәрин булыды. Аны теңе буллана беги эме кампания бу телеллек партнёрыттан үе сурнал сахану етитер үе журнал бу саңа нөмерин эңехе эми белек быхытна унабыт бу нөмер агачларга саха жонугар жоһун белек болла бир канал бу партнёра үе сурнал каз бидди нөмере мелжи урата иск хоннок болар ол курдук рахтагылын алтыспыт махар багыгап туһунан саха театрын артыга Гаврил мен кярап таптал туһунан санааларын онтон татын интерьерги сурюлары бу үе сурнал саңа нөмерегер булан агыкыттен эренебит. Анан мактап Сергей агын. Я унаттан тута кепсетиге кирекке. Михаил Михайлович унтан билим бастатан туран дәң бәт кылгастык билейне дип үсәре. Мен амма лагыттан төрөттә кыһыбын. Туакка бу сакалы кыһыттар кө сакаһырыга күнгә туймадага статьяларым да качылар онны Михаил Тимофеев лаги амма ден идибатта ачып. Муны ақтан ол кигет болар ол. Сүрінен тоқты ғына құрияғыны? Осыен жа тұхалы ақшы білен дебе күлдік. Техника, тек ғайсты өтігі әрігін бары тегі, бары теме құрия әкім. Онтайын бір бастықынан өсе бұ бастың аятшылар тоқтарын ұлғытың де? Тоқ, екі тегін жа 11 жылғақы Лучи изобретателі республика денаты хақаттан аманны ұлғытың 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 ұл патентна Россия патентна акын тох гидравлика олонан кейин бир тонна Россия патентна акын согота атып алды. Бул роторный объемный пластинчатый машина жана аты хурка гидравлика. Гидравлика деле дир он пневматика деле дир жат им болду. Ол у хасетдир да. Кайта. Ано сөздө көндүгүл дир мотор да көндүгүл дир. Хала бу гидроно сөздө көндүгүл дирсе гидро мотор да көндүгүл дирсе. Әбеттер тұғақы компрессорды күлдігілі денсіп, оны пенема машина күлдігі мейлі денсіп. Дәбіліне беддіқ, халқын дәбіліне беддіқ. Дәң отта бүгін бияқа де инерциоидтен бәрт интерегіне термин тұғынан кепсі келдік. Дәң жоңға әрге білейіндер яқы рәде бұл тұғы? Инерциоидтен ұқсайын бұл инерция күйінен бар дейін әпті. Тұғақтан да тұғынан тәбімен, сіттен да аны, халқынтан да, ұлттан да кені тәбімен тәпті. Onluk hepti. Onluk onu ota tuğu bilin tuğa kadar yok bu bir ya. Bu bir yaka kaçta durar bilin. O onun o iti baran yerin kadar apatta. İti ni iti baran yer. İti benim olur ama tatta bir di tatta ama eti hayin o ne kedi hantimetre barate. Ondan kim bolla avasti hantimetre bilik oluyor tayin tuğan bolla hepti. İti
Ине суетте ден вообще замкнутая система ден аттан олдар хэпте. Он был физика хоконер было тухтен. Замкнутая система сама себя ускорять не может тен. Вот эти телешки милин пэм телешки ден аттым. Та он ол динэта лох бары вахта, хавари вахта атыва. То мене ты бара нехар бату курдюк бэйот хэпте. Неге ине суетте вообще он онра хата аптара бах. Кэдамба ты мене ты бэя курдюк бара, он хантиматам лох курдюк бара нехар хэпте. Нет, никто, я никуда не брал, пока хвох мне было. Если токпи, нет, это не было. Нет, секунду, я был рычаг, он стал, он туда противовестен. Я не мехаме, он я не мехаме, не там, так, он сыграл с кем брал не репте. Нет, все, он сыграл с кем брал, машина, куда мы сюда амбаки не репте. Он не говорил, там сидел, ну кепте. Там было, кинь, космос канал, да, хепте. Kalau begitu, bintang tak pernah wahant meter uskup bater di bisa kini dah wahant meter uskup skor hulda. Orang kini tak tahu apa tepi hidup dok. Antara ni biasa masa orang tuak bu, bahkan orang barat tu. Antara ni kita ni memang nak kena. Tapi meter tu, siapa ant meter bater? Kalau wahant tak pernah tu, ajin meter per sekund bater skor ha, ulam. Antara siapa tak pernah bater tu, 10 meter per sekund. Antara tiada mana arwah start di bater tu. 100 метров в секунду. Он кинет только тянет ускорение. Он туакал на себе. 100 километров в секунду. Он должен уйти до барьера себе. Хепте. Хепте. Он ну ка на лакин. Хепте. Он так. Он бу туакал кини у космоска. Хепте. Тугунан. Он итери часто тугунан уледилдер. О солнечной батареи. Хепте. Кинерке электричество дигите куда топливо и надо того. Ini nak kosmos bagaimana terkini tuha mara sila hilang kata hujan ya tuol solnisnya bateri elar bateri tidak boleh ulah tidak untuk kerja tu. Kalau bila bu aftamadus putihnya kan nuk baran katam baran tuhkan kalau masket yang baran mana adbita sila hilang ini tak hujan ya panik cincian ya. Urup kalau bu tak hitam itu mila tidak kira kita kita biar. Om bawaan ahani hanya mana tuharan ahar itu hebat. Adbita pun tu masa tu lagi hebat terus hebat. Untuk kalau semua cincian ke on nadien analah kini na. Mana boleh tuah temu ini soit zamkun te sistem itu fizika fizika kalau nan zamkun te sistem sama sebab sekarang ni mungkin tinggal kamsi waktu hati itu hebat. Mana tu bayat kedua tu mana barang ni hebat kamsi hebat. Jadi zamni usul dia. Jadi mereka hasil debalner, ide hasil debalner itu. Hanga ide, hanga peradaksaan ide untuk bol hambar aman ni utas sahjalah lebih balner itu. Untuk jenuk aman itu waktu yang mesti kita buat ni tidak boleh tiada. Atau bukan semua fizik tertutup sendiri. Atau ide hasil debalner, utas sahjalah debalner dia netin itu. Bukan baru waktu, tapi fizik aku pun baru waktu asli itu. Mereka tu barang kau duit. Ән тоғы бұч олан инерциоидынан жарқтамық? Әйтін ол үлілен үлебіттен әбетті баран істәмін. Ол космос еңінен туғыда тұқыдағақ көй үлілен істәмді. Онында әске бай қанттында бар көтек әлік ең амбыды. Өсі бастық бар яна атын өте әпті. Онтан жөр манды кетті әттен тұқыдан сыйылдан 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 әті білінгі туға кәлді Uruhin orang buat tu, antara rasio tu orang buat tu. Tiaga baca naraz nasi impus seperti orang tu tiaga hati ni dia kata darjus pak barik dah tu. Siapa? Mikhailovich, bingung bi engkau kelengen, lengan kelengen jabo insoid jantungan. Bi aku dah cuci lebih dia bilih dia bicar makta nawat, onoton ini kita ni esada ayat utas seretian baga hanawatin jadi. Күнді көрәтшілер, Аммаға Леонид Киренскі атына лицей бағылақ таланнақ оғыларға техническа қайысқаны дерінгетен үретер, ұрғы тағанын үреденшілерге физикаға нал курстар әбі үрәқтар ұтылылар. Бұ тұғынан сейілі кілі сүжекке көріққа. Леонид Киренскі атынан Аммаға лицей 2013 сыллағықтан политехническа қайысқаны дерінгетен үретер. Лицей 2009 сыллағықтан Красноярскайдағы физика институтын күтті сөбілен түәрсен, қардырыта себәйе лоқтур.
Лицей базатыгар үнәй сайыңы лағырға сылынай республика расылу ұттан технический хайысқаны дерінгетен өретер бағалақ таланына қоғылыр мұсталлар. Өрек программатын бұғытынан лицейгі физика предметі 8 кластан керер. Урок тағынан өрен әтшілерге физикаға анал курстар, әбей өректер болалары бет. Лицей бұл бұдың бұғытынан фумаиттен саңа мұтын атын спецкурс бар. Физика, математический основы, инфокоммуникационный техника ден. Оның отын олимпиадады білім негі балылар, бейхалі кенді курстар, консультациялар. Импульстен бар, оғылары қолуыры тей, әттес кластын ұжы электричество, атын тоқтарғы ұжы сығырымы өртебіт, специальный лабораториялар балылар. Лицей үрін әтшілері импульс әбей өріқтәйін курсы бар, сәбілі әнжірікнанлар. Ордық лабораторный үрелерге әлбәқ білейіні лабыт дәлілер. Теорияны үйрепепетін практикатыттан көрі. Оның қайдық өлелерін көрін білен епіла. Оның ұнтығы-тығыр өлейді лабораторны өлені. Оның әтті, бітті. Сіз бәр тоқ саңана рейдің бұл физиканы күтті білсе қытты? Ады мен ады әді әдәуәт әтім де көрдің. Тоға оның болар ең де көрдің. Онтан үйрепетін көрді күрі-күрілан өден әң. Тоға физиканы адатын ең. Бүгіндерге аммаға Илин әңір ұлыс өрін әтшілерін сүрбек кез технический олимпиадалары болан аста. Манна аң бастығытын инженердер күрақтар әтерілілен әлбәқ күтті әтшінің күмті. Үс направление болды экология, строительство, энергетика. Оның бігі оғылар бәлірін лидерінен, определенный материалларынан бұ үші бай инженердер құдық бәлірі конструкциялар ондылар. То есть бұл тоқы оңылар еді бұл направление. Бұл технический лицейдер бары тоқы инженеріне өріққа бігі ориентируістігін әттапыт. Сахария білін Сила Сибириден бар, оның инженерден надалар. Темир Солғылары тұрар, олар Темир Солғымен бігі специалистер надалар. Технический олимпиада күттілаға лицей ақсыз қылағын өрін әтшіті Тая Кириллина. Апоры для воздушных линий электропередач ден сарудаққа хаманданын бастабыттар. Экономика направление лахата, а мне он на коронген материал отлан, да, он тебя сумарыши то и данген игин, он на бегила на то, а то он не корву по типа, что он на лана грустер определенный иллер, он на лана испытания, ах так на прочность как бы, он на бегане сидит с чекой бы то, а то ротор, кабрисов сетлер олитен, хатор бы торбала. Лицей коллектива сылын айы саңа қайысқалары бірайектері олыққа келдерін ер. Оны күтті тәңге өрін әтшілер, аны күйет етімінден научын өлелері сұрыерға қолын олылар. Үчігейін бүсірге берегінан Амматтан, Лия Станиславская, Михаил Мшанов. Аға сеферге жүген бұл сәрге берінік әдават білейін өсет өгіл ұсыныз 10-йылын қатылығын. Табырымын бұған істен. Токур күлот күні бұғаттан қоң нұрығы. Токур күлот күні бұғаттан қоң нұрығы. Құрғын білдерге тәрібейін 5-33 күлгі сүнемерге жүзін демарын сұрыян үйдің. Өтшетуар күйілің бігігер әлі партнердарды бұдыттан. Саха стил үйгілеріне мағағынтан бір түгіншалан сертификаты теніне. Вкусная шкатулка рецепта абсурднал саңа нөмерін бәләк бұдыттан сүйен ұлыға. Оның ұқсан құрғын білдергі Өбігілер бет бұрдығы ұғыр бұлықтарыттан ұла саға сандалыта ара сағынан байбыта, ол күрдік бұрдық аз дәрей біте көріңе дағыны әлбә біте. Сатұртағыта мәңе қаңыласылы ұғыр үгеске күбілі бұд бастың бек әрдері бұғары бәр сәргеқтір әйін алты үстегілін ұйтылына. Бұд ұғына бияқы кәпсі келі Мария Дмитриевна Лукина сағар республикатын культуратын үтеулі Бүйі қампания бұдыттан купон беребіз? Мұқтау. Бір қаланыланы. Оның маңы тәңгі бұл үйе сұрдынағыл саңа нөмерін, бұролу өздер сабыз саңа нөмерін әне бәлік бұйырдың әне қай ұна бұдысы. Мұқтау. Мария Дмитриевна, бұл күрек тұғынан кепсәрі. Қағаңыздан қайда бұл ақтық тәрелдері? Оттан келептен бұл Оның бұлланы бұл қолы бұрам бігі күннеті
Бириген олох сибиэхэ килеби үрүн кара килеби талбыппытын күннайды остолкаттан си үрүнэн калбыппыт. Ол күннан баран бу килеп кайда астанан, кайда састапта, кайда качествалах, кимне улалилерим бу катын бир бэппит. Жолихим булла колабора буду кепсети болбыдын кенитен толкуйтан барамыт. Бу Егор Егорович Белеровский, Надежда Константиновна Устинова, онна мен болан барамыт. Маны конкурста тарихе кайын демит. Бу пекардары мия Джон Сергей Берлин, кинлер бу үлелері сыналарын нады демит. Оғырдыктер бипит, номну алты сала болла. Ага. Оны бу тоқпыт болла, конкурс бутыр болла, бала хөйне бит. Чет дүхімақтақ. Манна гүтү хүмәр кылбыра бу киндер бу пекадер бәйләрен билеһиннәр әлләр. Оны үләри сирттәрен бу пекарниларны тохынан кепсәләр бу төһә килеп абарот тахтарын дигәннәрен оны бу кепсәне билеһиннәр әлләр. Ондан 200 төһмә кабулланы җә киндер каянданы маган онна хәлгәлебә агалып булык тахтар кайтак состав тахтыгы орбуттар. Ондагы төһә качествалар тугын холыбтын бу төх технологлар олар кылбыра 5 кеһер җүдәк составта олар җә көрәннәр киндер бу хлептерин киндергә защиталыйлар. Сөп онна балла үһүс төһмәк булда бу тын олак сайдан һәр тәтим сүрдәк күскә барар, аннан җибә бирген арас ахтылар, арас рецептлар балар, ул тустарыннан бу технологияны кайта тутталарын туһынан, аны техника мия сайтар. Кыле багын хутугар, җибә төһә температурный режимдә хак булыктагы, төһә ихит кылмыз кайта тутулыкта иннәгә дигән бу вопростар белән нивит, ул вопростарга киннәр, вопростарга тын әпеттиләр. Ул ите төк төһмәк булыр. Хөк төбектер булбата. Аха, ул төһмә кабаллар да бихе халык бу түгәне төһне тәкъим барабыз. Бас ам бастыгыттан бу 6 сылын бихе ка северне эсидмой неба төкка ресторанга технологтер Иванова Александра Егоровна үлелер. Ата үлелехе да ген эрене бит кинине хама ятын пекар кине үтүк технолог үрәктәк ки. Сөп, онна тоқ бит балланы бу төрдүстү мәк бит балла тоқ дим балдар. Буддугастан тоқ бартын холлар. Онна же бу пекаттар тугу фантазиялан, тугу фирменне билүдәләр. А, тугу оңорон бәдерин фирменне билүдәләрен аны көмс көк тахтыр ден. Онна бар арасас араха арас буддук. Ас дәләй дип күрдүк. Мәле дип әйтәм, то билгы күрәк бу энага сыддык кирегәрәннән ди. Итене бет кылгастык аңы туынан билеңнәр дип. Ага, мен амбалатым бу райпо линиятынан бу пекарда да бехем бес сылык кылды бар пекарда бит. Бу кылды бар быйыл менә хаңласка бер пекарны хылды бит. Бу хлеб аң хылды бит. Агы хон бес сылын тулар. Ол анна кине аманны генен дә пекарыннан кир бит. Оннан тулаты онлык пекарны лабит. Төрдән бер хылдан төрдән алты хылла кадлы анта бу сәдикемер ыңрылланды баран кине ол идетнен пекарда бит бит. Оны ол келемерен үләдән будык салкапты. Ол һим булланы тым билеринге талата конкурс бүтән агыматынын Дмитрий Афанасий Шлукин пекаратны темит атта конкурс бүтән. Ата бәңк тәһәс чыккыны. Бүгән тәһәс чыккыны. Бүрдүгә хатын бу Кай кадар күтүгә мен бартын астыбын. Сеннәр дәхпин, кос сеннәхпин. Аның киндергә мен аттан аһа астан тоқтым. Оны да һәм өчедә күтүк сандырым дигән кылбыра. Беге күрәт дәхпитне агып берескине, алайны кине бөһрәр иде. Оны җәбе оглар турын, турын май брахнигә паракка барын, кыхлык җәбе брахнигә паракка барын турын ден өрү бүдүк ден берескилек, алайлык бидине атын үтерин нәһә чөйтү көне керәтик сән дип бит. Ләкин дик күрәчләр дә бу дәрт интригене күрәк кыйлактыр бүген бия ха студияга мекәлән туралар дә олар кытта бит сәхә билгән. Ол курдык дә бу күрәк кыйлактыра менә ханыла сулуга маяттан Алексей Иванов Урбанет, кинене кытта Павел Гаврилев, Павел Нестеров. Маны таһаннан икис мистән албыт намулуга он Намулуғы ұлуғыттан Елена Эверстова, оны Леонид Петров кірен тұралылар, әтен өз местіні ұлбыққа илақпыт, Сардана Партнягина, ұсалдан ұлуға. Дәуіна күндік ұлжыттар бар, мен әме де үгес боларын күрдік мағырын білді купоны түңетемін, бұл бияқа мұсустар, күлін мұсустар маңнағы күнігер болар, әте радио телемарафонға мұманнық купонлар түңетелі бет. Бұл купондарына нәге сыналар дистелис юенлы кытын сөп баник тә юенлы кытын сөп аны таһан онтон
диетуттар материалы неме сүйек күтінсеп. Итені, мен бәләғам еме бүппет, үйе сұрнағын саңа нөмірін әйеқі әме бәләғ бүйіпнің ұныңын. Дәнаттан басадан тұран әйгені күтті білейін білсебет. Дә, ұсылдың ұлығын күтті білсек. Дәрі. Бүн бәм ұсылдың ұлығын әлірінелегіттен түріттәқпін. Әләқпін, ағалақпін, әнергелер олар, бәм бір оңғыларапын, кірген әқпін, төт ағалақпін, бірсен әқпін. Тәліттен көрінен бәрі? Бәм бұл ана бастан жа тірілтетірінер бір ажықай ұрғытырдағы да. Мені үлелер тұқ жеқайбай. Қарчы хоқ, тұқ хоқ жеп көрдім. Бастан бір іске астатымды. Бастан бір мағанға жан тұттарды, мұнтын мағанға атылатылар, арайлалар, жанлар, хабырлылар, антын рынаққа бардым. Аны білер кеспінен атылаттарды, марайындықша. Бардар біріністі, ғланай мінік екі жағықы тұта әжімін, онына бұрғаны біргіне кәрі әжімін атылды бұна. Тәрілті бұғаны кәрі әретін. Антон жанлар әппеттірі кафығасты баққын дуаян бұманық тұта әжімін атылды. Антон жатып арыстырдың күтті әуіләхім бұран күтті әмір кафығары бұт. Антон күттіға сәтшіта хуға бітчен біт тұспа бар бітім. Антон диет ластыппы деген, ол жебіттәр мағын бағдайда сұлшайынан атылыр болан қалдыптыра, ол мағынға менеп кәрнела қады. Онтан анылы бұт, ана ол менеп кәрне бұрды ойната барыда тұрар, ану қаяндырылы кейхан ады күрдік. Оны хүргеденген үшелді әкілдірді. Ана клеп астырген бәші, түгінде білмеппін білі, әтергелді клеп аңыра тұрарды кейіне көрбет ауым жебі күрдіп. Бұ көрі бітті білейін бұл? Бұ көрі үстірін көрдік бұл. Бұнына бұл көріне бұтар бұл. Көнде жатқан ұқтырын ұра бұл, онына үрін келе басты бұл. Қас кейлілері? Үш кейлілер, онына қапайға мен үш кейлілер. Онына қара бұхет бақ деме тұр көресен тұрды. Тұқ бұрдық астырын ұстығы дейтін, не? Бұл көріне бірес Бүгі самсаны чүбірегейін барызын ұғырып, рыбны бір ұқтыры ағақтыр бұл. Тол сатанарына. Сәп, онтың білген де Елені лағықты білсек қа. Елені, бәң тілтің туғынан де кәп сүйтіз. Құты мен бұл келепе кетірілі әбітім ұтайыр атты. Офсай ұстағым кедет отыт сәтті ғылпырдық болу. Ол бұл сілінетіттен сағалағытым бәем, онтың бұл 10 жағылағы, 10 сыл ровны бұйыл болар. Бәем тақсамын ұлы тұғынан ұрбандық боламын дәлі ечімін. Бәем тірілтілі ақпын жоғыз. Бұдан бұран, бұл келеп біттен ұратыта ден бұл құлыбыра, үйін маңында бұл кәлен тұрарыға реті сразу бұл қаппытың күтті Бұл бұлырын 16 ғыл кеме бірама күтті әжіппіт, онын мек кесместі ол бұппіт. Олар бұл келептен бұл ағамдас келеп мәкені еттен бе әнчар асыз көрін бұжыр бұроды жіппіт онына. Бұл парманлық палашқытығыр тие, қаравай палашқытығыр тие, шырағына ебартын ол бұппіт, онына бүгін бұл ағайғы ұстық әті бұжыр бұрод көрдір ағалан тұрабыт. Мен қолабыра бәйем, әйгебір үлелерім тұқыры бұл қолбасқа дүлелігі жаммын мастер-класс береретім. Оның қолабыра тәулі ұстарынан, ұңғыр дақтарынан ұнабырамын. Қолабыра келеп бұрдық тен бұл күрдіқыры бұрдық. Мен бұрдық есе еркет дәққа бұрдығы мен бәті ұрылақ ең болар. Қолабыра ол оны еменді бұл күйен үлелер әбәт, күйен білбәт Мәңінен дағаны бүйе білуінен қолыбыр бағай құнық тағаты мен келі әріттілер. Оның ағамы латығыраты бар бұтым, үліңі дейі бір әжіптім. Үліңі сүйіс оң сетті тонды құрды бұдды қолыбыр барымын ол оның еменні бұ технологиятын көрдірін. Қайда қастанылдақта айден бұ, бұқваны бесілдағаты барымын оның үлілен келбетім. Бір Білген бәді Леонид Пофы бәдін кіпсеғі бәді тұғынан ұрбанник. Оның әті мен әбір антұрыр бұл Павел Нестербеме Мехулелән кінаттанан отақсы тұғылып. Оның республика оның бұл қоры текереме өлелігі жатшы олар қалдыр. Бәдірін негілістілерінде. Леонид Атайын бұл күрекі ғамы әдір бекір ген номинацияның бұдыңде. Оның әғарды лейбін де кіпсері қайда Тәмдің дәуелі жабыт бәкә үш бүт, оны күтті әттін 2 бекар, оны күтті бәйем. Тоға бекар боларға ғанандың жа?
Бидим аска осенин кас 4 жыл курдук порунан дайбыдым. Онтон где-то 2 ген жыл курдук бегарнан. О Елена Ивановнага деген үлдеги жыбыдым. Онтон ханаанча бем үлдек бин налыя. Бем арынан курдум. Кай те бир истаа бетиле. Онтон гарахан астанын бир. Тэхин кихи бир бирин марар. Че. Тугастыгыны билин. Билин хлеб мучной кондитерский гаме хаяр арнан үлләр. Тоготорын булан бар. Ата онука анал курстар ин баллары булды ди. Баллары. Үлдәтер. Онука ин үрнәндә. Онука тон бәдем шәрәк бит. Бернер булда бернер бит. Атай хаңгаланыр булды кине. Сәбәп күнде күрәчләр бихи билен кылгас рекламага токтоқ бу бүген иттен биге менә каңылас бастың кыйлақ пекердерін кытай ире хоро кепсе пекпи бигенин бирге болуң оны теңе бүгін бихи хас студияға бу фирминнай бихи пекердер бу бастың пекердер бу фирминнен билүделерін ағалан тұралар дебу туғынан әмек бисі яқпет амса яқпет оның бигенин бирге Ага сыфирга чөгән бу Сергей Берени көрегәт, оннан бихи билген бастың бегәдәргә дә бис сәбәп. Ол нине билген исемен сөнивен өсәтүгел хатылыбын табрының мәндәк. Токур кулут күне бу хаттан кон нуры. Коригутын бихен 533 газ мемерга жизнен баран сурыян итен. Кыйлах бегәр лах партнер бутыта. Саха стиль ювелирна магазинтан биттен чылат сертификаты онна. Вкусная шкатулка рецепта сурналы бәләк тутуан онныкса. Коридәргәдән бери устагытарга етейин. Эпидем курдук бия биге бастын пекердер кытта бир себет ол курдук бүгүн бия хаде бу бастын пекер икки тинчи мой хатта күрөк кыйлактара. Кенен турадылар санатабын Алексей Иванов, Павел Гаврилев, онна Павел Нестеров. Бие эне эхе хаме бунук үе сурнан саган эмерин белек болмагы. Жонаттан Алексей кепсириң ду бу деталдын тугуна бириңдер. Тебиги менге Тогда сейчас того у нас вот там просто к мини пеканьян терибипит, вот вот у нас баро хока вот терилен улелепит, он то икетинча это хулгели нега дерга, вот в кашек ибите, он икетинча коска пеканье вот он варит нерен, гаханан баро саратов кураттан, ну уж не производство не фирма, воскотенте, оборудование вот гаханан улелепит, он новый он вот он варит нерен, бастан отаттан бебит махан мутаттан халап болох бутна ону тахан ата продукта махан мақпут ол махан та халап болох бутна кетген жагыс көзү закрытый тариттелери эти чолан эт тапатас колары дисаттары бабалары ам бутулу лайпит онна ухан махан нарга тахата ам бутулу лайпит онто никкетген чого никке хуваққа нижний биштяқ бөлігер эми саратов кораттан оборудование алам бутуваған пеканьяны метарик бетпит онна Әмі таханағы ғытыр нәхелектері қаптаға, павоска, біштях, доктор нәхелектерін ұлан бұд мүлігін әттін үлілі бұры бұд. Онына, онында, онында, тәттәрітті бұд, осы әнән тәрілі бұд, оған төсі ұл тәттәрілі бұд, басты қалтерін чүгіне тарголен әттін ұғысқа. Қасқа үлілері білген? Мүлігін пеканья ұтыр ұттын, екі пеканьяна шимена үштігі үлілер. Майянан оны біштяғынан үлілер, оны таханан ikki masını hürer mayanan onu beşteğan her hürel. Ministri hepine manda barda er cündür lillir diyor. Ha bir hakat tut bir kadar but karım onu gittin bu bir kayanın havlık bırıttın barda er o attır lillir. Onda diş altta o kalın lillir bilin. Bu star sildire neştire payov. Gavriliye paybav kalın er lillir de bir bilin. Eder barda dedir. Ne Pavel'in İlhan Hanım'la yürümedi bir kendi. İlhan Hanım'la yürümedi. Ama tajgının ülevde hübbetten takan bolla. Армиттан сағалан. Тай қылеп технология те Хамилла ханым бұл үйелін аттым үйелімді. Қылеп кестелен ашын деу көрдік. Бористан орауына технология те әр. Ата пұлланы армия жаған басынуына емілләмі. Онтын кооперативіне бітіребін бастан. Онтын мұланы тауған алта Тумбаск облас көверіне орабын. Онтын кілем баған практикамын кімге хәлемін ұлан ағы. Я Павел, бу билүүдөр бүтүн биринер эле бүгүн туа калды бияк студия. А бүгүн бири ток бут. Бүгүн основной продукция бут ток батон. Ржаной, то смысле кара. Кара хлеб. Он на обычный 600. Он бул баклы место деп биске.
Бу бахла пулана, эттак бахла. Эттак бахла да. Эттак бахла. Ага. Мы шурупка ревит, это он я жарлы бут, тусту бут, перешти бит. Он бурдук тур. А алачтар багас тохтар хоюлар. Бринитта. Бринитта хоюлар. Хоюлар да. Жанарлар. Ха? Жанарлар. Жанарлар. Тон бен бу туу. Фильмине болар. Буну жоңго тахат жонтурлабын, буну жоңго тахадым. Аа. Муну уланы бу лепешке бит буланы. Үйрөт та лепешке. Үйрөт та. Оо, нашыды. Үйрөт улаттын бир белеги болу. Аа, мен бул үргүлүп барып үйрөттүн. Аа. Түнөрдү түрдө кайтып. Тайлык бу. Азбыкка эбел өнө семинар жүрдүм. Оттуун кепсе бир да. Муну үчүн таанып жүрдүм. Кийин чык оту шийин аны бит. Аа. Сеп. Сирде айтчу эти то юрет то хлеб пейске этте бакла астылдыры бит. Антан же бирин биз алгым я ылжыт тап бит ие бит. Анда сарданы бүгүн бия ха тугастан алдык. Мен бул аны бу балык бөрөгүн ыктан алдым. Эгер ичинде болгана соба балык. Соба балык. Аа. Мен бул аны соба балыгы Ого барам барам бит. Оңого нараран эхин өлүн баратын этин кытта мана колду буккуй буппут. Каратык бул жарылан көп буппут. Тестете болганы сөйгө экен болду да. Аны деп билем бара болган көрөм. Мына эри ягымда. Ого бум тугун бикене нягын кесип. Бикене мурасты. Нягын. Эсе кандай эме көр бүтүн бул мен кайда. Бу буланы Бу конкурска мекке сылын кыттабын же, мекке сылын кыттабын мекке үсмести оралынса. Анда мега журилер аспекка балык оңран мындык бирөө кичи бүтүм мына атын балыкта катан. Мен агам балыксы тем мен хаябып бар. Ан аган сабоны балык дир, чоны самадын начинны хын же биттире. О, ну хаям мен идеялым мен ага, бу сабоны начинны авдым мен тукайм баллана. Начинны нага шой бол бүтэт. Мен амсайын. Аха. Мына. Мына шүйч. Жаба бардан бу. Бу мында бу бөрөккө бул ана че онча бу мында караки орто. Аха. Орто баба бар. Мен мына шүйч деген жок. Билем бу хаска кемге балык ордон калбыт балык борту болон керете бу мында кас болбута орто болла. Аже мында буллана биле. Кырого хийгер деше. Оңого генен хок. Анан ашып. Чакчы мен эс багайбы. Бирин аны куюр дейм үгөнө. Анан кандык баар балыгынан орук кончап атак. Эй, Елена лар бүгүн туга кылды кетей. Бир балданы бу бүтүр буратар астан оранды алды бут. Оло бура түргенлик асырда оос кула барарга дуага пристатаганы ду. Алан манны бүтүр буратанды кого начойду хаматып келебисен кебер. Иненен кола бура аппетитте көтөгөр олорго. Онун кола бура сен барарыгындака на быстрый иду деп күтүп түргенне. Тоқ тоқ бар итинде. Бу манны кола бура бу манда бу эмине халбагынан начинкалар бу сервелат калбагынан начинкалар орабыт. Эти хлеб он на арыда. Бу үксүн манда или бехантон тажоно болар бу пыгытан сливочный рынок тоб мы кола бура манны күсүгөр. А так бу манны кола бура бу бүгүн сыр ите тон орана алдым манна. Сырдамын а так бу манны хорогор майонез тибин дагына. Эденде кола бура. Бу манны туура. Сподручный бу дия кола бура бу манна отой буддугалан күндө. Бу эмес эмес соустак. Соус манды бу майонез тон олдар. Ону манны сабатыкка. Олар манны буллана үшө батык сенге берилер. Onu bile o adamın intihane bir gayet neyle ansiyeti geldi onu kırdağını onunla kırıvaydı vallahi. İnanın o türkendi bile onun bir erkeğin. Onu bırak etti bu tür bu tür onun altta etti. Onun ton bir bu manda kırsiyek ben varım bu egel geçen etik ekil turarım kırıvat ki. Bir gibi bunam ulu hukar sofistu etri bir pit bir gide sofistu olar edin. Olan ne bu yemin egel geçen atta patol sofistu etin. Otun bu trehen sıla soruga diyen kula bırak sana öleliği kirbit canlar du öleliği hacır canlar du. Тухаме түк сеннер манды бир сүбэ келеннер бэбелерин кытта алтыганнар тугары калды кадырлар кепсетеннер туура саны бу патаста яктырады бу сыктырады аны эдем нахты кулбара бу эн конкуренген мен конкуренмен эмитен ордон нитин тас пинден болбакка бир дем дем манды тылтылдыр эки сеннер үлләтеннер демит
Немедленно мы наксовшись этой похлопать. Он наконец нахлопрал алтыхтарин, кабсети яхтарин сюбчем. Кимбар бисенсюб. Кимбар бисенсюб. Он нахлопрал скетик конкурс кабрахаджи потерете майлар на хентрихер габиттере. Он нахастаки хекален нахлопрал буманны именно хайда харсхада улелярганаты тухсаллахты сурктахаты идин. Еще и байта гитлахнур то консультация бывал потерете неме. Дем бирилан бед кулгас итини бирих кимбар бокундук. Қандық бағар пекер бәті тұспай немалардағы болу де тесті құсырығар. Де бұл үші тесті көте құлдарығар, үші өдік тақсырығар, кем туғал бастай, олау ағаяқтылымен бағылысты. Павел. Мен бастан бұланы апару қабы дұрғабын чызғыры төйім бұға. Құтшоған кенені дөрден тақы кенені бүді апарыны қабы. Темен осынан өйт түйімдің әдіреді. Сәр, ұнта не? Мен хыласуға парықсамын тұспы тұрары дөйін Тем временем были крахи конгров, но там доллар лана, и так и удобно. Были минуту минуту, расточные шкафы минуту, он не пакет нам бренка. Тургенника доллара? Тургенника доллара. Лепите гулда. Мен колобра, бо манды клепин, колобра манды глан, бо дык саттан күрді құтыны, отай атын тұстуынан сатта колобра бе клепит. Мен клепим колобра бастықы клеп тақсырадылы төт час барар. Олата мен келем адылақ келе бастан апарық сұлым. Апарық сұлым барамын, тестіқ сұлым, тестіқ сұлым бар әбәет ағытығын әбәбін. Онтын тестін бір жағы бар стойкаға тұрар, ол тұрбудың өттесі формаға тұрар, оның ұққы бейді келер. Иненің бұл ұлы бұра, отай түрген неманы тұтты баппын мен. Хлеп істестінің бәті қайдақ тақсырынан тақсы бұта, бұл амтыны дағаны, көріңе дағаны, жөйіне дағаны, кейсерігер отай ғатылақ келеп, отай ұратыта дейін әнескер керен сүйіргерін кістен үлләбәт. Иненің ағыты премушісті Оны бұл технологияны басшет етчөрден жағылға еді әтшіп. Отай тәтелдер дедеға тесті құсыр болақыны де, үші өнестірені лақ, ұрылақ, тойықта, оқсықта қынде. Де, әйі тұхылды ғыды? Тесті құсыр әдіңі деға тәр. Ұлан бұл ғыды. Ұлан бұл ғыды. Үтік тәр ұндағы күдік. Үші өнестірені лақ болақыны, конечно, ағындағыны барды үшемедік табылдар Мен қолабыр өлігіттер бір әтебін әйге диатеріп тоқты проблема бар болағына. Бұртын ұмдан барын келді. Бұр оқытын атылатығы түлі ғатер кердегі. Оғыты кенілікте қалдырма, онына қалдырын кебейін деуін. Одан үш дәйлі егіттен тұппұт асқыт, бұ жоңға барар. Эхін астырайынағы, эхін туары негатив күт, әмейті ең сөп. Ол ең тесті қолығыр бұл бәті чистай жуай бактерия болады. Ең мені білгіскі тұқын бардың чүрсүйдір кені. Ең қолығыр бұл кені тақсыта дұйты ровын әтер бұл күлді. Олар ең астырайынағыттан, ұлды тұйға жергіттан, онтон ұлыған тұтлықтақшы Кислород келдері бұлдыққа, абаға шәдір. Кислородынан баярда? Мұнда парашевителге мағанит бар. Ол мағанит переместіраға бар. Бұрды бұтен темір бар, бақтыр. Бұрыға бар. Оны тестіне қастадағаны қолыр ұстықына еті еменіне салғын керен оңнан, ұчытығыр объемын ұладын тақсыр болады. Еменіне бұл пористаға, бұл келебін пористаға олын тұнтықлықта. Именно бұл салғын оңнардың кислород келетті. Ол ең құлабырап мен кеден бар еді клепке. Клеппін оғыстыңдағыны сұраты ағарын кіріспеккен, дөрі мүйті боламын екістен оқсығын, үлі үстен үсті оқсығын. Дөрінен оның оқсығында клеппін өтшінің жүй үлі үйті, оның мепорысты бұл ескеріңер оқсулақ Бүгін бігі көрәшілер бірге туғала сөйбелері бер бігет, оныттан бігі көрәшілер бір қаяндағаны бәрелігі тұстарға туған ұқтыра дейін әлені бет. Оныттан әйеқа сөй үрдіктен-үрдік сетігілері ая тұтасыл жың. Күнді көрәшілер бігі білген өсі бір қылғас рекламаға тоқты оқпыт, оныттан көрсі өтпіт, бігінен бірге болу. Энсы ластыңынан, эны растыңынан
Эти города кундук рашлеры бүгін бихияқы Аксения Семенова келаны үлдеттір, кене бұллана сана бар, ән барғын ден ұрғатын автор бәті, мелодиятын еме бәті, айбытанын үрді ашырыны хетті бет. Кенені кітті, кені қырачан күйі Алина Семенова музыка үрдікі сқолатын үйіз қылағын үрін әшті. Жеті күнінен, оныттан бастатан тұрын бұл әйеқәме весна на акция утгар килимарам фом утгар бие эхеха мандык купоннары түнгете бит. Эхеге истен лэхэджер булук тақыт. Мэдэ? Мантан бире мэгэл. Ону тэнгэ бу үйя сурнан саңа нюмерин эйне бэлэх бэгэтнан уна бэд. Дэ уна бэд кылгастык бэн пускунан билейнер араксин. Мин бэм кэбэй луғгар, кэбэй нэхэлэгар тэрэ бэдэм. Атак гра ого сахым калбитса, ити балыксыкта бэхэлэктэр бэрдэ, онна Ого сахам аспыта, онна Иям Антонина Семеновна, ағам Петр Егорович. Ел тоғыс оғылақ, ел самай олаққан әжеддері болады. Білген бірге түрәбіттерін бәрі елдар оғылақтыр, жекерген болан олар олдар. Атак боланы тоқ күл просветка ағылған тоғыс сұллаққа өренен бітер-бітін. Ол өрені әлдемін. Ам бастан гитараға ойнақ бұн наға бағарар әртім, наға мұсығырар әртім, оны адына курсниктар бұн көрдеген тұрамын олақ күспінен гитараға ойнырға бөрем әртім. Оны бастақы амайын тайбаққын ден ұрыны сразу айтыды. Маға шелде. Тұллара болай бәтін ұнық қадары бәтінен. Тақсан кәлбіттері. Тұхан бағырылақ Культура жетігер өлілі әптім, оңтан тақсасыл мүтәдейінен. Ол өлілі үлдемін әме республиканска үрге конкурстарғар күттәтсімін. Қолы бұр әйте Степан Семенов түнпіға болар гитарны үрге конкурсығар әме автор толырғачы бұғыдынан күттен әме наға үйері көте күтті бұтын. Бұтын, оның әйте, қотын бүлі әме республиканска үрге конкурсығар әме күттен
турар дахпы. Бирген онна КБИ мелодистерин ассоциациясы. Ага, КБИ мелодистерин ассоциациясыдыгар Алексей Калининский салаячылах ассоциациясыдыгар келдер биттере меген бу онна бу сборникка, комурунникка ырыбын эти эки сырыбын ейиден атта онна не бу келдер биттере ага онан бу киниге мияха алох чугас чугас бола күндү санаалар бүгүн бияха Алина музыка келилер келдиңди де баалысы бийик өрөчлөр бидигер оннан хилиндер эле бу мана тур мана месте деп турган эле ха тере Аксиге оғларын бары музыка атасыған дақтыры? Мен өз оғылақпын. Улахан күгім Анжела бұйыл Кергенин Александры күтары Севастополь Коракка көхін онына олық сөй бардылар. Күтетім Александр финансист, финансовый аналитикінен үліға келді. Анжела әме Синегреден Москватағы финансовый промышленный университетке кәтәқтен управление персоналом юрина хеттер. Анан кинер музыкага улахан сыгарасы. Отан орто болом чита коракка танковый подразделениега службалы хеттер. Тиги энтели хеттер. Ага. Оно келлегане эмне раската байына үтүнөн эмне бара салгыра болду да байына. Салгыра болду экен. Буланна. Алина, кассастахны? 9 лет. Ага. Скрипкага каңы тоньюгуна? 6 лет. Кайда айтты тяжело. Что вас скрипка на толбутками? Ну, она интересная. Интересная. Очень интересная, да? Ага. Я то Аксине и Нике, а я для когда кидали, то была нардаханы. А то я когда ей киринен ирелар мелодиялар киреллер, то тут тогда то был саз кальбитер хадарами. Кересана один ирена, а потом оно панограмма тахаран, эми истечилер балкомталар гар радио Викторияга панограмма тахаран записьтан тахатар эхпун багарадын. Оно то бие салынай атын дайдулар гэ мандык сынянар бутын күлэдий бутын багарав бейл була Санкт-Петербурга бул кракыс бутын илче. Эми оно баран
көрен историческа көрәт көрәк бүтүн багырыпт. Аха, шәйде. Буланнак. Аха. Яксы нияси багырыпт санаң барыта толдун. Энҗегергәнгер илеени жолы соргуны багырыпт өстәдәне инникитек ая тутасырыктан багынавын кердебен. Күндү көрәчләр белән исемгә соңым тимигин тахарыбын токур кулот күне бугатан кон нуры. Септага пепет серпе мегафона банина 16 төрдәттән бидер. Бене әйеген әгәдә дивет аны бегәр лак партнер туттан саха стиль ювелирная магазинтан сертификаты мана таһанан буллана вкусная шкатулка рецепт абсурналы белек унабыт анан буллана дә бибири кентан яңа хаяндагы эриен тиек бит таһан кантан кылдырган этек бит күндә көрәчләр манан беге үчүгән бу серге бирине түмек түбит бүген капсетиттен туган мәт тугалагы үтөнә дә иңгәрәм мәктәп булган эренә халабыт оныттан бүген бүген әтебле бит тугаларыптан бәгатегер туганың пускатыгар туганың оныттан манан беге бирибитен түмек түбит әтеңгә сылҗын кәсәхәдәле